3, 2, 1, krenite! Hej Brightone, koliko je efikasan taj uragan? Zaustavljiv je, osim ako se suprotstavite moćnim rangerima. Možeš ti to, Bulku, radi uragan! Prekid! Dobije i taj deo čak. Pogledaj ga. Još je bolje od mog dela. Sam volao svoje delo još od kad sam ga dobio, ali njegovo je sada... To, zamisli to u crnoj, plavoj, roze, žutoj i crvenoj boji. Stavi to, Brightone. Ovdje, tu su sandviči. Imam Ranger sandviče! Je! Ovuda. Jeste li bili malo gladni, Peyton? Ne. Niste? Onda ću ja to pojesti. Ne. Pričala sam baš koliko je lijepo što se svi iste visine za ovu borbu Megazordima. Pa da, malo je čudno. Tako je mala. U redu? Baš smiješno. Šta je bilo, Pinkie Pie? Loše mi je. Bolesna sam. Ostavi je. Pripremi se. Hajde da vidimo srećan ples. Jej, svi slušajte. Trebam odgovor. Da, gospodine. Strava. Fenomenalno izgledate u svojim kostimima za noć veštica. Je li danas noć veštica? Ne. Ne, sredina septembra je, ali mi pravimo svoju noć veštica, zar ne? Ne dozvoljavamo stvarima da kalendar određuje šta ćemo raditi. Da. Jedna noga. Brighton ima visoka ramena. Hajde da imamo plesnu žurku. Vreme za kikiriki puter. Gledaj ovo. Uradi meni. Trik ili slatkiš. Imaš čokolade po zubima. Ne na usnama, nego na zubima. Hajdemo! Wow, svi bacite 5, baci 5. Hej društvo, šta vidite tamo? Tamo vidim puno kostima. Šta vidiš tamo? Pizza, ukusnu picu. Ne, nakon vaše scene, pizza, a zatim želite da ukrašamo keksice za noć veštica? Da! A kako vam zvuči topla čokolada? Može! Da, super! I društvo, kako je biti moćni ranger? Super je, super! Svi žele biti moćni ranger dok ne stave kacigu. Da, istina. Mrzim ovo! Mrzim kad to moram da uradim.
Pa kakva je to vrsta smeha? Ne znam. I dalje jako sladak. Ja sam osvežena. Imam kofu za tebe. Imam kofu za tebe. Zašto imati jednu kesu kad možemo... Ona je sjajna. Rita je strava. Kako se osjećaš kad nateraš bebu da plače? Osjećala sam se tako loše i krivo. Svidelo ti se? Ne. Možda malo. Ti si me naterao. Trčat će, bit će kao wow, i onda će se okrenuti i zauzet će borilački položaj. U redu. Ne radi. Bilo je fazon. Jednostavno samo ne razmišljam o tome. Trikili slatkiš. Kako slatka mala deca. Bolje vam je da uživate u slatkišima. Dok možete. Sada idite! Ej društvo, tu je naš automobil, ovdje je sve počelo. Nastavljamo i veliki udarci, velika energija. Znam da je teško vidjeti, zato ste nevjerovatni i sve žele da gledaju vaše snimke. I akcija! Ej! Društvo, jeste li spremni? Što radimo sada? Radimo Dinu 4, sjajno! Da. Fantastično! Ko je to ispod zelene kacige? Brighton. Ethan je otišao negde, ne znam gde. On je na takmičenju, zar ne? Hej društvo! Peyton izgleda tako sitno. I ponekad ovo je ono što je potrebno da se dobije dobar kadar ljudi. Akcija! Jesi ga šutnuo u facu? Jako. Izvini. Malo je ta kaciga ublažila udarac. Izgleda okej. Kako se zagrevaš ti? Imam grače za ruke, ali nisam mogla da dohvatim ovo, jer imam grače za ruke, pa sam ih premestila na zglob i sad mogu da dohvatim. Dakle, znači ne smrzavaš se. Ponovo. Akcija. Rez, šta se desilo? Šutnut će Ižu direktno u glavu dok skače preko Aikenovog okretanja. Andrejk, Aikenov mlađi brat. Jesi spreman, Brighton? Jesam. Jesi li dobro? Jel ti dupe dobro? Samo jedan prelom.
Jej! Wow, rez. Ajde da probamo ponovo. Wow! Šta se desilo? Pao je. Brightone, jesi dobro? Pade nam i plavi. Možeš ležati na pokrivaču minut. Zapravo neka se crni vrati vamo. Tebi je hladno, pa ja bi mogao ovdje da ostanem ceo dan. Ovo je tako zabavno. Ovo društvo završava? Hej društvo, ko nas upravo posjetio? Policajci. To je smiješno. Došla je policija i upravo su prekinuli naše snimanje. Rekli su da se park zatvara. Koliko je sada sati? Negdje oko 1 ujutru. Da. Ali rekli su da možemo da nastavimo da završimo ovo snimanje. I odlaze policajci. To je bilo smiješno. Bili su zaista ljubazni. Jedva čekaju da gledaju Ninja Kids TV na YouTube-u. To je to ljudi, svaka vam čast, super ste bili. Kako se osjećate? Ja se osjećam super, mada malo mi je hladno. Mislim da biste trebali da provjerite reditelja tamo. Ne spao samo malo, već kao stvarno. Je baš utonuo u san, spava u parku na podu.